William Antron. Hellys eus y usys dhe vos kothhes rag y gorefasow gans tarth an rebellyans lyver pysadow 1559. Mes nyns o an kynsa termyn y'n dre. Re wrug Caprea y'n termyn ny'n passas dhyworth Kernow. Wosa yn 1497, y eslysenneth a dhiwedhas, William Antron, ev ha bos unn a'n hembrynkisi nia y vri yn kynsa soodhyans an vledhen na. Antron, neb a denedhis yn 1440, o saw teylu an ranndir. Neb re beu a lythy an maner Antron po Antronan yn Pluw Syvni rag denedhyansow. Yn 1300, y hendasow a'n fastes yn ta Hellys omma yn ogas sensi an ro a'n chief steward po mer an dre, ha representya an burjestra yn chi an gemmyn. Yn 1491, yma Antron ow sewya yn klarr yn y olow tros pan eth ev ha bos eslysenneth rag an ranndir ha kepar ha Richard Flamemark, tes a Thomas, re beu omraglysin kuntelles a dalow a-varr yn y resegva yn diwedh 1460. Ev a dauth dismygi pan apelder ev a wrug gwari ro meur y brys an informyans gans an rebellyans gans kunsewya Flamemark hag an Goth. Tuch a degre krivesak Antron o hevelep dhe Flamemark, ha'n dew den ev ha bos eseli senedh dhe Westminster, 1491 po 92. A-dhyworth gologva A-dhyworth gologva dhodhek byttegyns Antron, re votho an Goth. Gans an rebellyans par dell an dhew anedha a wrug triga y'n keth ranndir. Hag an rann a Gernow kudhya Hellys dhe Glasney ha Pennrynn, py le yth esa dhe Antron substans hevel bos kres an kynsa rebellyans. Desnans Antron dhe'n benn an keskerdh dhe Loundres, nyns yw kompollys gans lies skrifer yn maner kevsam ha ledyoryon rebel erel. Mes yn gwiryonedh o ev ow gorrys dhe vernans hag ena disenorys yn gwiryonedh o ev ow gorrys dhe vernans hag ena disenorys yn 1503 po 4, hag y'n fordh ni y dylu kellys a'ga substans yn prydydh. Ha nyns o bys yn 1512, y vab hag er, Richard, a ylli dasjalinja y dir hengovek Alsteweth. 1597, Andrew George a wrug kompollo dhe antron yn y areth nowydh yn chi an gemmyn, agas onan yn y ragflennow. Wosa henna hellys tres termyn arwodhya ha bos rann a gwarton votya potter brassa ha pur yagh. An geryow George o yn kettersan attribut y honan dhe'n Keskoddyoryon 197, neb a govyas an stri hag an hendas. Ev yw kura rag henna, ni a govya antron wosa henna. Ev yw sakrans dhe les Kernewek a Gernow ev a wrug godhas. Kov bos konsiderys yn sur a'gas blenodhyeth meur y vri rag neb esel soweth Kernewek a Westminster, kevys termyn a veu ha hedhyw. Skrif skans Gary Tregenga, treylys gans Victoria Edwards ha Clive Baker. Meur ras.